Ni'n disgwyl ymlaen yn fawr i profiad y Nadolig sy'n digwydd ar ddydd Sul 13 o Ragfyr. Wrth i'r amser ddod yn nes nawr, mae'r cynlluniau a'r trefniadau yn dechrau dod at ei gilydd. Felly allwn ni ddechrau rhannu mwy gyda chi. Nawr fydd hwn yn brofiad go iawn, awyr agored, beth bynnag fydd y tywydd. Byddwch chi'n cyfarfod mair yn y stabal, byddwch chi'n mynd am helfa drysor yn eich Wellingtons neu'ch sgidiau cerdded i chwilio am seren Bethlehem, a wedyn byddwch chi'n cynhesu o gwmpas y golcerth, o gwmpas y tân gyda'r bugeiliaid. Hyn i gyd, a wrth gwrs canu rhai carolau cyfarwydd. Bydd y cyfan yn digwydd ar ddarn o dir ar gyrion Caernarfon, a dim ond y bobl fydd wedi cofrestru bydd yn cael manylion yr union leoliad. Cofiwch fod angen cofrestru ymlaen llaw felly, mae yna dipyn o ddiddordeb, felly peidiwch gadael tan y funud ola cyn cofrestru. Ewch draw i caersalem.com/Nadolig mwyn cofrestru ymuno gyda ni yn profiad y Nadolig eleni. Dwi'n disgwyl ymlaen i weld chi ar y dydd.